Assalamualaikum, hai semuanya. Kali ini saya mau review sebuah produk yaitu Gurafluba. Gurafluba ini merupakan ekstrak herbal alami yang telah dikemas per kapsul. Dan ini di kemasannya tertera diproduksi oleh Herbal Indo Utama dari Magelang, Indonesia. Dan juga untuk hasil kegunaannya ini tertera di kemasan secara tradisional digunakan untuk membantu meredakan batuk berdahak dan membantu meredakan salesma atau pilek. Dan juga di kemasannya ada keterangan penyimpanan, keterangan komposisi, keterangan cara aturan minum, dan ini isinya 60 kapsul dan sudah terdaftar POM untuk produknya. Kita lihat untuk kemasan botolnya. Ini untuk kemasan botolnya, ada keterangan juga di badan botolnya. Batuk dan hidung tersumbat yang menyerang itu kan dapat membuat tubuh menjadi tidak nyaman ya, dan juga mengganggu aktivitas sehari-hari. Nah, Gurafluba ini merupakan formulasi bahan alami dengan perpaduan beberapa tanaman obat yang diantaranya ada kayu manis, senggugu, dan juga sambiloto. Yang dimana minyak atsiri dan tanin dalam kayu manis itu bersifat hangat, sedangkan herbal senggugu itu berguna untuk membantu meredakan batuk. Dan juga ada herbal sambiloto yang berguna untuk membantu meredakan salesma atau pilek. Adapun manfaat lain dari herbal-herbal tersebut yaitu dapat mengatasi batuk kering dan juga batuk berdahak, dapat mengatasi asma dan bronkitis, dapat meredakan demam dan flu, dapat mengatasi sinusitis, faringitis, laringitis, hidung meler, hingga polip. Dapat juga mengatasi radang paru, flek, dan juga infeksi saluran pernapasan atas atau ISPA, serta mengatasi masuk angin, sakit kepala, migrain, hingga vertigo. Nah, masing-masing dari herbal yang terkandung di Gurafluba ini memiliki berbagai manfaat untuk kesehatan lainnya juga loh. Yang pertama ada kayu manis. Kayu manis ini dapat membantu melawan virus HIV, mampu membantu tubuh melawan infeksi dan memperbaiki kerusakan jaringan, dapat juga mampu mengurangi resiko penyakit jantung, dapat mengurangi kadar gula darah, dapat juga meningkatkan sensitivitas terhadap hormon insulin, hingga berpotensi dalam pencegahan dan pengobatan kanker. Yang kedua ada senggugu. Senggugu ini bermanfaat untuk meningkatkan imunitas dan mencegah infeksi. Dapat juga mengurangi perkembangan tumor dan sel kanker, dapat mempercepat penyembuhan luka, dapat menghambat atau bahkan mencegah stres, dapat mengatasi kulit gatal akibat alergi, dapat juga meringankan nyeri karena rematik, hingga dapat melancarkan buang air kecil. Dan terakhir ada sambiloto. Sambiloto ini dapat membantu melindungi dan menyembuhkan tubuh dari penyakit, infeksi, dan juga cedera yang dialami. Dapat juga membantu menurunkan tekanan darah, dapat menurunkan kadar gula darah, dapat membantu menghambat pertumbuhan sel kanker, dapat juga merangsang fungsi pencernaan, mampu menjaga kesehatan hati, hingga mampu mengatasi tanda penuaan. Nah, itu semua adalah penjelasan dari Gurafluba ini. Jika berminat bisa langsung order maupun konsultasi ke nomor yang ada di deskripsi ya. Jangan lupa untuk subscribe akun ini agar tidak ketinggalan untuk informasi selanjutnya. Dan jangan lupa untuk like, komen, dan share untuk video ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.